Chapter 10, Sloka 24. Purodasancha mukyam mam. Purodasancha mukyam mam. Purodasancha mukyam mam. Vidhi partha brahaspatim. Vidhi partha brahaspatim. Vidhi partha brahaspatim. Purodasancha mukyam mam. Vidhi partha brahaspatim. पुरोदसाञ्च मुख्यं मां विद्धि पार्थ बृहस्पतिं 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 सेनानीनाम् अहं स्कन्दः सेनानीनाम् अहं स्कन्दः सेनानीनाम् अहं स्कन्दः सरसामस्मि सागरः सरसामस्मि सागरः सरसामस्मि सागरः सेनानीनाम् अहं स्कन्दः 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 सरसामस्मि सागरः पुरोदसाञ्च मुख्यं मां विद्धि पार्थ बृहस्पतिं सेनानीनाम् अहं स्कन्दः सरसामस्मि सागरः. Please like and share this video because you could be instrumental in helping someone around the world recite the Srimad Bhagavad Gita, thereby helping them to have a life of unending opulence, victory and prosperity. This is mentioned in chapter 18, Sloka 78. Yes, don't forget to buy my book, Leadership Can Be Child's Play. Namaste.